KNR takutilerpaa tallimanngorneq unnuk Batman, aallakaatitsivimmi ilisarititsisoralugit Mary Louise Poulsen Christensen aamma Ujarneq Fleischer. Kiisami tallimanngorneq unnuk Batman nunarput tamakkerlugu Nuumminngaanniit Nuiffimi toqqaannaq aallakaatitsivugut. Isiginnaarluarniarisi. Kiisamilu upernartorsuanngorpugut, kiisami Aput Aaleqaaq kummitit atissamaarniarsi. Uanga kummeqarlunga maanngarpunga. Aa, suu. Kummikasiikka atoqqissamaarnanngik ilumut, ilumut qinnaaq. Ai. Immaqa qatsukkallarnavianngilagut. Uanga tassa qanoq, iluariakka qatsukkunnanngilakka. Maani naallugu tamaatussavakka. Eqqaamallugu kummisi anilerussi. Taavalu biilit sineqquttartut sianigalugit serpaqinavaasi. Taavalu aamma biilertartut serpaanaveersaalaartassuusi. Taamaappoq. Ja. Tallimanngorneq unnuk Batman, tallimanngornerit tulleriit kingulliit marluk aallakaatissinnaasimannginnatsigit, tassa timersortoqarnerani, unammersuartoqarnerani, nalliuttoqarnerani pissutigalugu. Ja. Kiisami aallarteqqippugut maj 29 tungaanut tallimanngorneq tamaasa videonik unammersuarneq ingerlalerpoq. Tassa massakkut takutissavarput unnuk manna videonik nissitsinnikut pinnissaat. Atagu takulaartigu. Hej, unnummut unnuk Batmanimi ajugaagavit Panasonicimiit videolimmik pinnapputit. Ilissi aamma videonik nassiussigussi Panasonic Centerimiit videoliutimik pinnassinnaavusi. Qanillerujussuarsinnaavoq, pikkunartunik isikkoqartitsisinnaavoq, nalunaatuaranngorlugulu immiussisinnaalluni. Hjemmevideonik nassiussilluarisi, unamminermullu peqataalluarisi. Tassa unnuk manna videomik ajugaasussap eqqugassaa. Aamma kisianni SMS-ertut akornanni makitsisussaavugut, uuminngalu tujuluaqqamik pinnatassaqarpoq. Aammaappoq. Unnuk manna tassa eqqartugassagut, taava immaqa sammisassagut. Suuppammita? Matu asangaarakku apassagaluarpiuk? Nunannguit asangaarakku qanoq apassagaluarpiuk? Sunamiuna taanna nipi taama tupannartigisoq? Qanoq issagaluarpit? Hamsterit tingisalersimagaluarpata? Nunarsuarmimi nipilersortartuni inuusunnerpaaq takoreerpiuk? Tamakkuupput unnuk manna video tallimat imarisaat. Atagu takulaartigit. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Tassa SMS-erneq aallartippoq. Isiginnaartut mobiilissat tigoriarlugit 1717-imut uku videot takoriikkassat arlaat torraginerpaasarsi taaniarsiuk, eqqaamallugu video kisitsillu atassanngimmammata. Ilumut. Inuk ataaseq SMS-ersinnaavoq qulingiluariarluni. Maanna oqassavarput aamma SMS-erneq. 3 koruuni. Taamaappoq. Taava ilaqutasi ilagivasi aamma taakkua qinnuilaarniarsigit SMS-ilaarniaritsi uagut pilluta. Uku eqqarsaatigineruakka unammisut. Ja, videonik nassiussisut pillugit uaguunngitsoq. Kisianni videonik nassiussisimasut pillugit taakku ukua unammisut. Taamaappoq. Eqqaamallugu aamma maajip 29-ani naggammik aallakaatitsisussaagatta. Taamaattumik videonik nassiussisimanngikkuit kingusinnerpaamik maajip 13-ianni videomik nassiussinissat kaammattuutigerusupparput. Tassa kingullerpaarpaarpaaq 13. maj, tirsdag. Taava takutikkumaarpugut unammisut taakkua kingulliit. Huu! Pissanganaq. Kinamita taamanikkussamut 20.000 kroner nalinganut angalanissamik eqquissava? Iluu, tassa uuma SMS-erlugu upernarluni ilaa, takkuu. A/S. Taava saniatigut aamma SMS-ertut akornanni makitsisussaalluta taamanikkussamut iPhone 6-innattussaasoq makitaasoq. 64 gigabyte, 1000 kroner tusasseq. Assa. Ujarneq tusarpiuk? Sunama? Upernaalersumi asannileruit. Erinarsoqattaalaallaraanni. Ila. Maani nipilersortumik tusaalaarut. Unnuk manna pulaartuarpugut. Taanna pulaartuarpoq Angut nipilersortartoq. Atugassaa nuannersorujussuuvoq. Atsersimavaa Taamani. Tikilluarutsoorsiuk Martin Zeeb. Aanaga eqqaamasarpagit taamani sinnassaraagama oqaluasaallunga pisarsimasuni. Aataga eqqaamasarpagit taamani sarliaraagama oqaluasaallunga pissanganartuni. Inuunerullu isumaanni takutittarassinga ilumoortumi. Asannittoqqusarlunga inoqatinnut tamanut. Aataga qutsavigilagit imatut oqarfigalutit aqqutissiukkatit nuanneqimmata. Aanaga qutsavigilagit imatut oqarfigalutit ikkussorsimasatit sikkeralermata. Inuunerullu isumaanni takutittarassinga ilumoortumi. Sannittoqqusarlunga inoqatinnut tamanut. Oj. Martin Zeeb, nuanneraluaannarpoq, qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Aatsaat eqqaavara. Tassaana aamma qangamut utersaalaarluni nuannertartoq. Ujarneq. Ilumoorpoq tassa uanga tassa nuannariippakka. Immaqa taamani anaanakkugut angajoqqaavisa isiginnaartarnikuusaat filmit nipaqarneq ajorput taavalu allagartaqarnatik oqaluttoqarnatik. Qernerqaqortuullutik. Suu. Immaqa Martinip aatsaat taama isiginnaartarsimassavai tamakkua. Ila. Filmiliorsimavusi? Suu, tassa filmilioratta. Tassa taanna unnuk manna ilissi aliikkutassaartikkumallusi aamma. SMS-inersi nalaani. Aamma aliikkutassaartippassi. Atugum takulaartigu taanna filmiliarisimasarput. Takanna. Ujarnipajuk. Alutornavippoq takullutit Charlie Chapliniisaartutit. Taamaappoq. Aliikkut taava aamma nuannaaqaaq. Taanna qanoruna isumassarsiarigakku? Aa, tassa ilumoortumik Charlie Chaplin nuannaarigakku qangali, meeraallungali. Taava taamaallaat immaqa Charlie Chaplinisaarutta taamaalluta unnuk Batmanimi. Taava taanna pinnguasaarpoq. Alutornavippoq. Haa, kukkugaluaqaagut, uatsilaat taanna. Tassa taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa, susoqartoruna? Tassa tassani takusinnaavarput, qanoq taassavarput, immaqa Ujarli Flaplin. Taava ingerlareerpullu naliliinnaasut ingerlappaa. Taava takorasaarpaa kinannguunerpoq peerniarsarisoq, taava pisiniartitsisoq immaqa. Ei, tillissanngilatit. Taava kisianni taannannguaq Ujarli Flaplininnguaq pikkoritsukkuluulluni oorimik taperpaa taanna. Kisianni sunaaffa kingulleq ooriuttaa. Taava tassa taanna, sinna taanna takuarsi. Kisianni tillinneq, tilleqqusaanngillat, ila? Tilleqqusaanngillat. Taava ooriuteqarneruguit arlaat ikiorsinnaavat, ikiorsinnaavat. Aamma kisianni eqqarsaatigissaatit imminut. Aamma taanna tassani immaqa takuneqarsinnaavoq. Naggataatigut Ujarli Flaplinnguaq imminut aasuulaarpoq. Kisianni naggataatigut aaqqilluni. Ujarli Flaplin. Ujarneq Fleischer, Ujarli Flaplin. Ilumut. Taannami ima atsersimavat Atsikulai. Sooruna? Siullermik atissaarukkakku. Taava siullermik eqqarsarama iipili. Taava immaqami iipilimut tunngavallaanngilaq kisianni. Taava kisianni tassani siullerpaarpaami tassani takuarsi pisuttoq. Pisukkami taava pissiusakkami. Taava imaakkama ii Atsikulai. Qanoq isumaqarama taanna oqaaseq? Oqaasiua? Tassami. Soorlu Sisimiormiut oqartarput soorlu Atsikulai, soorlu imaattoqarami, soorlu arlaat torrallaasoq. Imaluunniit ilimaginngisumik iliortoqarami. Soorlu immaqa avannaani, ai! Imaluunniit arlaat soorlu tamakku. Ai! Torragalugu. Torragalugu, soorlu nuannaralugu. Atsikulai. Ilikkagaqalaarpugut. Suu. Nanginneqassavami taanna filmi? Eqqarsarpugut, maani eqqarsanngilagut, pilersaarutigilerparput tullissaanut aamma. Soorlu ila filmi pissuserisaa tassa nipeqanngitsoq atoqqinniarlutigu. Taava qilanaalereerniaritsi tullissaani Ujarneq Flaplin aggeqqikkumaarpoq. Uu, pissanganaq. Massakkullu takusassagut tassa videorpassuarnik nassitsittarpugut KNR-imut. Tamaavimmik unammisissinnaannginnatsigit taakku nassiussisut takutikkusullugit aamma ila katersortarpagut. Suu. Takulaariartigu taakkua unammeqataanngitsut. I'm cuckoo and you're cuckoo, so let's take a chance and do a new dance. For I'm cuckoo and you're cuckoo, sing tra la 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 la. All the folks have all gone wild, oh what a howdy-do. It is because two funny chaps taught them all something new. Side by side you start to glide, forget all your troubles, let everything slide. For I'm cuckoo and you're cuckoo, sing tra la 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 la. Isiginnaartut SMS-eqattaarniaritsi aajuna iPhone 6 paarivara, imaassinnaavoq illit isiginnaartoq taamanikkussamut maj 29-ani uuminnga paarisaqaleriasaartutit. Taamaappoq. Aamma aajuna ukorsiinnguina takuuk massakkut unnuk manna tassa imaappoq. Unnuk manna tulliani aallakaatitsigutta naggataamik tassa unammisoqassaaq. Aajuna 29-ani eqqorneqartussaq. Taamaammat illiusinnaavoq immaqa aamma arnaatillu imaluunniit aappat arlaalluni tamakkua. Taamaammat SMS-erniaritsi illiusinnaavoq aamma suli nassitsisinnaavusi. Eqqaamallugu 13. maj kingullerpaamik nassitsisinnaagassi. Tassa tallimanngornermi tulliani takoqqittussaavagut majip 13-ianni kingusinnerpaamik nassiussisut. Taava tallimanngorneeqqippat tassa majip 22-anioqqoqaaq. Tassani semifinalertussaapput taakkua ingerlaqqeqattaarnikut. 29-anilu. Tassani aana kiammita 20.000 kroner angalanissami nalinga eqqussaqaa. Taavalu SMS-ersimasorpassuit akornanni iPhone 6 aajuna kiammita eqqussavaa. 1717-imut SMS-erniaritsi taanna ataaseq unittussaavoq SMS-erneq. Tuavi video arlaat taaniarsiuk. Ai, ai, imaattoq. Illit eqquiussaq illiussinerpa imaluunniit arlaat. Kisianni angalagussi assilisaqattaarniarina. Taavalu siunissami immaqa takusinnaaruttoripput. Qujassagaluarpoq. Ila. Immaqa nipilersortumik tusarnaaqqilaartuugutta. Qaa? Massakkut ila upernarami asassagut tamaasa takusaqaraluaratsigit. Sunaaqinarsornerpa. Imaappoq massakkut unnuk manna appisimaartuarpugut tassa Martin Zeeb. Atussavaa massakkut Asasamut. Asasamut. Tikilluaqqusiuk Martin Zeeb. Ilanni eqqannit perusunnaja misigisarpunga. Ungasillinissat annilaangalugu pakkullagit asassara. Ilanni eqqannit perusunnaja misigisarpunga. Ungasillinissat annilaangalugu. Ilami erligisarakkit tamanut ammasuugavit. Ilami ungagisarakkit uummarissasaravit. Ilami eqqannit perusunnanga misigisarpunga. Ungasillinissat annilaangalugu pakkullagit asassara. Ilami eqqannit perusunnanga misigisarpunga. Ungasillinissat annilaangalugu. Ilami erligisarakkit tamanut ammasuugavit. Ilami ungagisarakkit uummarissasaravit. Oj. Aa, nuann. Martin Zeeb. Martin Zeeb, pattaaseqqilaarniarsiuk. Ja, tassa uagut maaniittugut massakkut pulaartoqarpugut aamma. Nunarput sineriak tassa ilissi. Isiginnaarluartusi qujanartumik, suli maaniippugut. Videonik nassiussisimasorpassuit takoqqammerpagut, tassa tallimat unammipput unnuk manna. Ilissilu isiginnaartut aalajangertussaavarsi kina unnummut ajugaatikkusunnerlugu. SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut, video 1, video 2, video 3, video 4, immaqaluunniit video 5, arlaat taakku taallugit. Takuai, pissanganartorujussuuvoq massakkut, ila unammigamik massakkut unammisoqartuaannarami aamma qanittoqartuaannavippoq. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq kina unnummut ajugaassanersoq. Ii. Atagu immaqa takoqqaartugutsigit taakkua unnuk manna unammisut. Takanna. Video siulleq. Video aappaa. Video pingajuat. Video sisamaat. Hallo. Video tallimaat. Ja. Tassalu. Videot taakku arlaat unnuk manna ajugaasussanngorpoq. Qassinngorpa? Tassa arfineq-pingasunngorpoq massakkut. Tassa imaappoq 5 minutter suli. SMS-ersinnaaneq uninissaata tungaanut. Kinamita unnuk manna ajugaanialeqaa, kinamita videoliutinnalerpa? Kinamita tujuuluarnalerpa? Tassa, takuuk imaappoq. Unnuk manna ajugaasussaq imaassinnaasoq 20.000 kroner nalinganut pinnattoq. Majip 29-ani. Jee. Apeqqutaavusi ilissi isiginnaartut tassa SMS-ernikut apeqqutaasorujorujussuuvusi. Februarimi aallarteqqaarattamiit ajugaasarsimasut eqqaasilaarusullugit takulaariartigit. Videoliorpa? Galang! Qanoq aamma taama aqqusineq ulorianartigisoq taamaaliussuit? Ai! Woo! Akeqi. Qiangajappunga ilumoortumik. Hej, unnummut unnuup Batmanimi ajugaagavit Panasonicimiit videoliummik pinnapputit. Ilissi aamma videonik nassiussigussi Panasonic Centerimiit videoliutimik pinnassinnaavusi. Qanillerujussuarsinnaavoq, pikkunartunik isikkoqartitsisinnaavoq, nalunaatuaranngorlugulu immiussisinnaalluni. Hjemmevideonik nassiussilluarisi, unamminermullu peqataalluarisi. Ukorsiinguit aamma isiginnaartusi, aatsaat takoqqammerpasi, tassa taakkua ajugaanikut, tassa taakkua arlaat 29-ani toqqarneqarsinnaajumaarput. Pissanganaq, qilanaarnaq, taamaammat uanga savikulaartaallunga massakkut pissangalaarpunga. Misigineqatigivassiga aamma una tassani inissisimanikuuvunga taamatut unammeqataasutut. Suli videomik nassiussisimanngikkussi, immaqaluunniit nassiussisartut aamma periarfissaqarpusi maajip 13-iata tungaanut nassiussisinnaanissassinnut unammersuarnermullu peqataallusi. Pissanganaq. Aamma eqqaalaarusupparput pissangasugut aamma malinnaaffigisinnaavatsigut tassa Snapchateqarpugut, ateqarpoq Unnuup Batman Atasumik. Qujanarsuarlu Araskarmiut Kanatarmiullu malinnaasarmata. Nunaqqatigullu. Qujanarsuaq snappertaassi. Qujarusuppugut tassa imaattoq nassiussisarsimasunut, SMS-ertartunut, videonik nassiussuaannartunut, snappertartunut. Tamanna pillugu nipilersortumik tusarnaalaariarta ajugaasup suaarutiginnginnerani, tassa taanna ataasinngorpoq, SMS-erneq unippoq. Uu, tassami asu. Pist. Qujaniuterput Martin Zeebip atussavaa, qujanaq. Inuunerput immertarassiuk kissarnani. Imanna inuunera immertarakku nuannersulimmi. Ikinngup qujaffigilakkit imanna inuunera immertarakku tikkussinerni. Pilluaqaangalu maanna akornassinniittarama. Inuuneq nuannertaqimmat taamaavissi ilagalusi. Oj. Ta, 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 ta. Martin Zeeb, qujanarujussuaq. Martin, qujanaq. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Martin, qujaqqippunga. Ta, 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 ta. Unnuk manna. Unnuk manna. Ajugaasuuvoq. Marluk, nalorsilaarsinnaavakkit? Uatsilaaq. T-shirtinnattoq. Aa. Makitseqqammerpugut. Aa, ajugaasoq. Tassa SMS-imik pinnannikut. Palaarsinnaaviuk una? Yes. Qujanarujussuaq. Unnuk manna SMS-imi tassa pinnattuuvoq Ilasiaq Lundblad Nuumminngaanniit. Pilluarit. Pilluarit. Aana t-shirtissat, juuluassat, singusissat, nerrisissat, imaluunniit ullorsiutissat. Tassa illit arlaat. Apuukkumaarpoq. Qujanarlu SMS-eravit. Taava, ta, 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 ta. Pam, pam, pa. Marluk, ima nalorsilaarniarlutit una. Uani takusinnaasara malillugu. Qanoq? Sunaana takisuusinnaalluni nunaatsuusinnaasoq. Nipeqarsinnaavoq, aamma nipeqarsinnaanngilaq. Iluarsinnaavoq, aamma kisianni annernarsinnaavoq. Kisianni ersinngilaq. Kakkaammiaas nalunaq. Massaanga? Ja. Nileq. Ajugaasuuvorlu video fire. Fire. Nå ja. Ii, pilluarit. Pilluarit. Torrak. Atagumi takoqqalaartigu taanna video fire. Petrappa. Hallo. Ajugaasoq. Sianerfigivarput. Kinami taavaana? Hallo. Hallo. Kina oqaluupparput? Carsten. Carsten. Carsten Nielsen. Carsten Nielsen, videomik unnuk manna tallimanngorneq unnuk Batmanimik taaguunneqarnerpaallu ajugaavutit, pilluarit. Qujanaq. Sumiippit? Uummannami. Uummannami. Uummannami, aluu? Uummannami sila qanoq ippa? Upernalerpisi? Ia, tassa taama alianaak. Qanorlimi. Tassa finalertunut anngupputit. Pilluarit. Imaassinnaavoq illit maajip 29-ani angalanissaq 20.000 kroner nalinganik eqquisutit. Ia. Taamanikkussamut Carsten assililaarniarani ajugaassaguit. Ila. Angalaleruit. Suu. Torrak. Takussavarpummi. Pilluangaarit videoliummik. Suu, qujanaq. Nassikkumaarpatsigit. Suu, qujanaq. Unnussiorluarisilu. Suu, ilissilu. Qujanaq. Aatsaannguaq Ujarneq Nileq eqqartuleraluallarit. Illit immaqa nilerusussuartutit. Nunusungaana. Nunusunga allaat eqqartoria. Naa, tassami nilertarneq ilaa kanngunartuunngilaq. Aammaappoq. Ilaanni tupannartarami. Suu, uangaana ilisarivallaaqigakku taanna nummer fire. Ja. Ilissi isiginnaartut videonik nassitsisinnaavusi maajip 13-ianni kingusinnerpaamik. Tassa unammersuarnermi peqataarusukkussi maajip 13-iannertinnagu Facebookitsinnut nassiussisinnaavusi. Aammaappoq. Taavalu eqqaassiaassavarput una. Facebookitsinnut nassiussisinnaavusi beskedikkut. Tassa fiileq computerissinnippat nusulaaginnarlugu beskedimut iliinnarlugu. Tassa taasarpaat draggerlugu. Tallimanngorneq unnuk Batmanimik ateqarpoq Facebookerput. Tassunga nasseriaannaavatsigut. Eqqaamallugu videoliorussi mobileq imatut qanormaa. Aa, suu tassa. Uunga nallakartissagassiuk. Ima equtillugu. Suu. Taamaappoq. Kisianni soorunami ila oqarnittut. Tupassagussi arlaatigulluunniit, pisariaqartitsifissortumik filmiliussagussi tuaviinnaq. Taamaasinnaavusi. Ajorinngilarput. Aamma taamaaliorsinnaavusi. Kisianni torrassagulaarpoq imaalaarsinnaavusi. Tulliani tallimanngorpoq takussuugut, qujanaq isiginnaaratsi, qujanaq nassitsisunut SMS-ertunullu. Unnussiorluarisi. Bye bye. Yes.